Tout d'un coup, l'avion a commencé à descendre rapidement et d'abord, personne ne pensait à autre chose. Ensuite, ils nous ont annoncé que nous allions effectuer un atterrissage d'urgence à Syracuse parce que le pilote ne se sentait pas bien. On était tous sous le choc, on ne le connaissait pas, mais on a mis notre vie entre ses mains. Et maintenant, il est mort. Il a vécu des problèmes au cœur. Il a vécu un double pontage en 2006. Il devait passer un examen médical tous les 6 mois pour pouvoir voler. Mais autant que je sache, quand il est parti hier, il était parfaitement bien.